Михаил Владимирович үтүөкүнүнэн сельхоз томтор туһунан кэпсээн эрэ. Бу сельхоз томторо диэн биһиги Чурапчыбыт биир тоҕус томторуттан хаамай элбэх историялаах, элбэх киһи тоҕуоруһун олорбут, биһиги Чурапчыбыт бөһүөлэгин промышленнай бастакы сельскохозяйственнай артыалы тэриллэн үлэлээн-хамсаан олорбут томторо. Ол иһин кини дьон норуот сельхоз томторо диэн ааттыыр. Бу томторго ордук биллэринэн ааспыт кэмнэргэ турбут тутууларынан буолар Емельян Иванович Курашов кыһыл партыһаан манна Пепеляев сэриитин утары армиятын ыстааба кэлэн турбута. Ол ыстаабын дьиэтэ бу сельхоз томторугар турбута. Өр сылларга Курашов ыстааба диэн ааттаммыта. Бу бу турар дьиэ. Билигин бу дьиэ хомойуох иһин суох. Ону, ону кытта буоллаҕына Комарова уулуссаҕа былыргы сибээс дьиэтэ баар этэ. Почта дьиэтэ буолар дьэ аныгылыы эттэххэ. Бу сибээс дьиэтигэр телеграмма, телеграмма, телеграф диэн баар этэ. Бу телеграфка Беляев диэн ити гражданскай сэрии саҕаланыытыгар телеграфист үлэлии олорон биһиги улууспутугар муус устарга 1991 сыллаахха буолбут 10 улуус дьадьаҥаларын конференциятыгар Россиятааҕы Советтер министрдэр Советтэрин оччотооҕу председателэ Владимир Ильич Ульянов Ленин эҕэрдэ тэлэгирээмэтин туппута. Ол туппут дьиэтэ тон билигин эмиэ суох, хомуйуох иһин. Итинэн биһиги бу сельхозтомторун ордук бу элбэх историческай биһиги Чурапчыбыт хайдыытыгар кини историятыгар биллэр-көстөр миэстэни ылбыт тутуулар баалларынан билэбит.